Oke. Poin berikutnya tadi. Baik. Ancor. Betul. Cantik, eh. Harus orang. I love you, I love you, I love you. Harus seorang. Aku cinta padamu. Beta sebenarnya mau nari-nari, kan? Mau nari tarus. Wah, kayaknya sudah mulai ini, capek. Oke. Masuk, masuk. Ya. Sayang, eh. Dia sudah kita balik dia bilang sampe anak. Beta yang baru datang, datang di belakang. Jadi, seng selalu lai. Dia begitu. Dia diam-diam. Dia kaki seng injak. Ya. Itu berjam-jam itu. Apa berjam-jam? Kayak tadi. Kita seng. Oh, ini sekarang dua. Tahu, tahu. Tambah cantik saja. Ada, eh. Salah, eh. Dia bisa cepat berhenti. Dia bikin. Ini kayaknya dia bikin. Masalah apa ini? Baju biru. Malam ini. Apa yang terjadi? Tapi Maksudnya gerakan cepat atau lambat? Kalau itu apa ya? Dia bukan out. Ayo. Ya, ada. Apa yang beresiko, ya? Beresiko tangan aja. Ayo. Iya. Out. Out. Lagi sebelah mana? Dan itu sudah pasti sih. Hah? Resleting paling belakang. Weh, Arham pung beken itu sadap memang e. Ya. Terus. 9 meter bidang itu. Ada. Ada. Ayo, mana tembak-tembak, mana mati. Tinggal mau naik par apa? Dong mo balaju. Bola su tanggung rata. Masuk. Out, out, out. Wasit.